Антон Александрович, я бы сюрек это хеджанген тебе кто улам бы гер келен бы хакан тебе бирек гесу бле спикер махтана бит. Яха бу ити арган сайды сабыды Аллаху тиханы бинсе. Эн ити тети мингер холбра ол көстер. Оно эн бу манне ити уантан тахсахыл ол атыхил голорам баранген дойдугар келен баран көрдөхуне. Бихи голох бут тети ме хайдагай. Наха бутанду эбетер хин оттон хайдар хин бассан хевитту. Оттон хин бастан хевити кап, биеги холур офсети голан көрдө хуна хайди баран хер республика. Токнан баран хин бир ити Ирак улустарын голан көрдө хуна ограничение бамате барабит. Транспортные даны, логистические даны. Олейн онну курдук ити проблемалар хин бир осайдыны картык бытардалар бит. Олейн холур өскөтүн корунты лан көрдө хуна хайди баран хер. Туту бе баран хер, үдүгү тахымнах тирэхнер болалар. Он там был устроен, когда он был там, правительство было там, он там был там. Он там, омуксирин, он бегит не лантенен, когда он не омуксир, эскетин условия вар. Он там холобу, эскетин неха условия вар была она. Эн бен селлар гын, бен сордахтар гын, ситерге речапчке ос. Он там была она условия хох тюгенер, эн бытовой проблемалар гыркал хакирин халықынсы. Олин ки улухан глобальный селлары турорунар буллагана колур би олар мыт ки хай чу байды кэсет якпытти. Хасын манны буланны якпыт, үйүн манны кыны якпыт, бинилерин манны эти якпыттен буланны якпыт нүсеп. Кынаман би яхы бу условия вэтари ырахан болон би бытовойга кирен каламыт ол улухан сурдак бутын хатан сети якпыт нүсеп. Эн манны кэлэм баранган жабу суол ийс, бу электроэнергия тары бэр дюге, Олох тахма риягай бытаан эбит, уанна мэльтога биттен сойдуңду? Эбитер билер этиңду? Тахим бир бэм хака оғыда болам. Бэм аматтан хаджавын, чурапчыға долар бутуым, куракка долар оғы жибдым омуксирай баременіне. Олен сим бир крэдда бүттен ситуациялары чүсудур болам. Выезда гыда хаджамын, туста хаджамын билебен, истебен. Онан буллагана опсай урут мин барбытын бир барбыт биреме биттен биринге аңгылылан көрдөк бүтүнө хайды бир ата барбыт. Эй барбыт. Аны кел бай хайды барбыт. Кына мар хим бирити инфраструктурна проблемалар бит биринге аңгылы баалар. Вот такена технология хоб буну темата, сол ис темата аны кыргандык туралар. Өскөтүн беги үдүгү тамга таксар булак буна Азияска техеген скерин гына кепсебити. Кытай гайды бир ата бара турар, Сингапур гайды бир ата бара турар. Тоқ бия оның қайды бапы деген бәбі де бұл просторуына бұд. Тоқ бар натуральный ресурсал барта бар. Көміс бұд, алмаз бұд, неф бұд, газ бұд. Кынама беге 3 миллионтен тақса квадратный километр көлір бұд. Ол өнір құлған территория. Оны бартын қолбан, бартын систематизирует дұр өнір құстық. Оның беге қайдар экономы тоғыра технологическе решение алынық бұдын әді бұл просторы барығы. Ол ең беға сүрді ағы ұстық, біріңі тұрғынан. Оны атын хилге гүллерді. Бұта ес условия ажақшы олар олар, онына келі хайдаларғар бұл барта атақтыр мәдейді. Жәйден әрелер. Бұ интернет сайттан, социальный инфраструктура сет сайттан, жоннор ұжы хақайрерін әттін болған туырар болан әрелер. Тоғы жетерген білеген даже туризмы ұлан көрді құна үрдігі тұхамнақ серге оларар жоннор тоғы бар дастапремежачыстыр бардын көрбіттер. Лондоны көрділер, Парихи көрділер, Нью-Йорка көрділер, Токиону көрділер. Олейн білен жон, сүрін жон, хайды бұды дұларға жон хайдеватақ серен көрді өдіңдер. Онына бейі қапсауыд. Онына Амазоналар керілер, онына Папа Новой Гвинеялар керілер. Онына же бейі керен әрбет. Өмек өмміт, Берхаянскайдар бұд, даже те Леналар бұд. Олейн бейі қа білен сүрді ағылықан болғымты керен әрер. Оны жонлар, болғойонлар өретен әрелер бейі территориябын. Онына опсынан размер бұдын көрен баран ұрты халалар. Онына климатический условия. Онан сибастан кимдер бердилер, онан берерлер даганы бастыга келечек күндүк. Оны толлолор. Тойдага бир условия дарыга жаракан бул. Атында дүлүк тол бадык. Эн эйигин бу токсунню ыйттан ана бүттер министринен. Ол министрге министр болар гыжар Антон Сафронов онна бу билинги министр төһө уратылактар. Аны уратылактар. Сүрдө уратылактар. Тоғы жетерген мен манна бастан келер бір үчігей манның системам, систем поддержка оғыды. Оның бұлла бәм хоғытауын кірбедім, оның ол бәм хоғытауын келем мен бастан келемін толы ұтымда дейқы. Тоғы жетерген бәр көрбік күт, қайда құрдық маннығы күндер
болбуттарын. Оннук ситуацияга элбаки тулуйо ота дигенин. Онан булар мен бу именно бем соготон лапы поламын, интернет аскулатан хагаламын, училищенин писка резерва Калифорнияга ота оларымын, Гарварга ота беренен мен. Улхан корпорациялыгы бәвін көміскен мен, бәвін дәк астамын. Тоқ бар, ол навығын барда, еті ғырақа кендерге көмілес бітім еға. Үнірік ғырақын, үнірік кейі толлон төптір үзінден барын, барын сөп маменігір. Оның қақ раз бар еті, тоқ бар, қомылы бұдым. Әнігінен бұллағына бастығы келі әңмір сүрдәғ ғырақын еті, сүрдәғ шатқа еті. Онтан бұл білім постепенна терегірен әрбен дегпін сөп. Кадам бар хим бир эпетенлик вопросор балар. Эн улата хакалы өчөс майгылах болангын тойдан итини. Каянда мен мана хити яктакпин, эним деке баран яктакпин деген. Аннык. Аха. Тустук боларын аны нур уллах болат. Андай бир уллах болот. Тустук боларым аттан сүрүн хама мен центральный фундаментимден именно онно тустукка сүгүрүп бидим, тустукка жарыгып бидим. Он тукта ок мен сылы хитем согот. Он тук тоо мега дисциплина хок болот, организованность хок болот, пунктуальность хок болот. Эннекен именно тустум характерин үйрагы кетокол бамын ынры күчө комбинация болот. Тоо деген хамы тусту хайды бутсыра дигине мен ана бар хакайры. Онтон хамы үйрэ хайды бутсыра гарвар болот. Эннекен икки комбинацияны мен хол бамрамын хүрдэ албы сыйлы етистим. Онна хүрдэ албы тухана кылым ден эрле олорун хакайры. Онтон жен англиска дити тевистен кепстен кирем аддахана туго мүмкүн жерлери. Онтон эле дап болом мен. Америка ар тарафына ийин раз кете да дилдери те, кереи да дилдери те, Франция тиби пер Япония стилдери те. Эмне гана на опсаны те азиатска дудулары кетте ден дилдери те. Мен кантан жам. Онтон дем, конечно, объясни гана он, кантан жам. Бу хакайры тен жам дивин. Тоо жете жете мен Россиядан жам жете афна жондор өссө букуял, букулалар. Қада Россия бұландиылар, оның қалан көп қарақтар жүндір олар олар жән, науырод ұсты күралар. Олен, хақа әйретті ғанжамын деймін, оның жекеп сән барауын, ол хақа әйретті бар. Антон Александрович, те же сама хайдыладой дүген баран өйренен келдің, оның оларын ән күрді қона келілер туғы ұраталақтыр бейі кетті? Мен хамы беретәуі ұраталары ден, кенділер бұй еміні бәлін характердерін ұравинерер, ынырты бәлерін критикерілер, онын ырты бәлерін оценкалылар. Ол барғам ұрдылары ден. Кеға екенлер кәрелінлер, мен бүгін туғы сыйған ұрдым, хасын туғы көндіріқті ақпыны, мен тоғы ұрдылы ақпыны, туғы қиямын үшуе ұрдықты ақпыны ден. Тол күйдақтар, онын оны ағастық жоны күттірлестерлер. Бәлері тоғы ұрдылы ақтыны. Ол мен хамы білет әбдім ден ол бар. Америкада онынық, Сингапурада онынық. Онтын бейеғі қолыбыр, онынық поведение ағаяқ соғыз. Бейге, конечно, оның жоннор балалар. Кынама үксүтүн бейге бәйбидин көрбөккөбит, бәйбидин критикалар бәккөбит, атын жоннор жеке көрөт. Э, жоннук бар. Уна атын жоннору өрөтөбүт, атын жоннору кепсетебит. Онтон аннарат дойдуга, оннук сок. Онна кинлер билкүнне абланларын чүйдөңөр блоктакта, ди? Барыта каз биди минутенден дары хурулай жер болот, тугун эктакта. Кинлер кенлер особенно тамнах компанияларга, эти шелларга, тоталларга, кинлер үлелерин бланнары 6 айында уже барда хурулан турур. Эн өскөтүн 6 январдан июньга эле тоок болорун бардым билем. Уну ол хине 6 ай периодын эгер внеплановый максимум төтө тахы. Внеплановый тоогу көсүү, это, конечно, производственный объект бардахна авариялар эм бололор. Уну мен акпапын. Мен офсанын денетем. Онтон бияга мана внеплановый быт күнгө чейин бесе такыр болуп кечабы да. Улар ири. Күн ай улар ири. Бие камандык булан нахны келдери якка хөбөбит булалат. Келдери якка хөб. Кынын бир онун улухан. Келдери якка нада да булалат. Системна үйлө бар ен нада. Тоойда кана билим бие система ут онун ыласыз. Онан булан бу мен, например, бем ведомство, бем министерство бар, эти кардылары хагылык пүнсеп. Кынын бир өскөтүн хим бир система ону ылынмап булагына, атыңырыр булагына эти улар екірі кейірі қырған болар. Предпринимательствоны ұлан көріққа. Итінне бігігі қая өріп бүт тебістенгі баран ері атанамықтары күтті. Қанны қалабыд? Қанны қалабыд деген білім білейден көнді құны еменіна информационның технология. Бігігі ұны тағымнақты күлі еді өт, үрдіақ тағымнақты. Онына тем айтона деген компанияның істі өкіп ұлы, ұшын
мен оча соғып бұтырагендер. Тоғы едерген болағына, мен бәмі мен үрді ақтағымын артамын. Үшіндікті әдіңге үрақтпен бітерәмен, оған корпорациялы көрілілімен, кінамын әді корпорациялар. Кім барды корпорацияға собеседование ағын, заявка тұттырсан, конкурсу ағын кеддеуіна әдің өлілер. Любой ке әдің өлілер. Потому что кілінер системалы ақтар, кілінер процесті ақтар, оны бардың сағаланыр, неға кәпсен, қаян, өретен система келдерілер. Енікке кім барды өлілер. Онтынен бән оңыран тағаран, түгілі айырын болағына ұнырық ұстық болар. Ол енді үшін еске бір аттыры, маннары 200-ден таққа өлі аспақалар білеген Сингапурге өлейдер. Сингапурге нұрғылығын офисті ақтар, әлбіқ байға ең өлілерді әлдерлер. Сингапур жөнірі меға кәрінер әдерлер. Майтонда деген компания Россия бар дейлер. Мен табарасы, оны мені де, бей жау мөтеуі, мені де, хақа еріттен әдерлер. Үніктіккен тұттауын, ендігінен әді IT халаты кәр беге ұнықты айдан өлді. Өнтен тұн қандық халаға мөлтіқ бөді. Ама ен бен қомайы көрір халаң түгі. Бұл сайдықты ғу қалан қалақта бөді біттенген түгі білетегіне. Онтан беге мөлтіқ... Өнтен оңырын тағар етті бөді болады? Оңырын тағар етті дегенен потенциалы беға. Беға креативный жоннор, инновационный жоннор балдар. Беға де логистический цепочка ең бар, понятия. Оны де қайдақ беге транспортировка өдің ары сынадың күчатамыд, кайыр бүттен система келер әтапы дейінді жөндік, сағаламыд. Логистика қалай. Логистиканы. Өскөтін беге логистика бұрған қайдақ бұтына, тоқ бар продукцияны бардың беге оңыран тағарамыд. Бәуетірі регион мұдың бол баққа, тағынаңы регионлар мен қатшы өпінді, экспорт күдік. Олейін логистика бұрға мөрттіқ бүйінгі күнді. Сәп, онтын, хебілігінде министерства туа қорық тұрары. Хамай ұлақан ән күн айық ұлы бұра күрі-күрілан ғағарен ер түгін сұйылың құрығын түгі. Беге бұл орты оны жоғыз компаниялар бұдың үрдігі тағымға тағарық тапыд. Оны мен көрір бінен оны үрдігі тағымға тағарығы беге кенілерге западына әреден бол бақы осынан үрдігі тағымына стандарттығы бесейін әретапыд. Оны үрдігі тағымына стандарттығы бекенлері қады бесейін әрепіт сөбі демі простуыр. Бекенлер продукцияларын үрдігі тағымына компанияларға атылық тақпыд. Ол жалы Росаға, ол жы Сургутнефтегазға, ол жы Газпромға, ол жы Бриджиш Петролиумға. Ол енді күді компанияларға ғыты білім бейі кәпсеті әдеуіт, алты әдеуіт. Президентлер тағымнары Сергей Ивановты мен үші байдың білістім. Үші байды кәпсетәбін, әрессәбіт, сұрысәбіт, кәпсетәбіт. Оның бұл тұртағы деді, Бриджиш Петролиум мен 200 нөмірді ақ нефтеной компания бар, сешары дөр. Кені президент аманына кәлін бейдіні кітті көрісті, әдірі чаты кітті. Оның сәтвесіні халатыны кітті көрісті. Оның әме бейге ортауына жоғыз компаниялар бұтын продукцияларын атылған өй оқ болды. Бейеқі кадр бапыруға қайдаға біте? Кадр бапыруға үккер үттәқ. Кадр бапыруға де юридический, гуманитарный вопросы ғынырықты қайдан тұрыр. Ғынырықты қайдан тұрыр. Әлбәқ байқы ғынырықты күшөйді ғаңырар, ғынырықты күшөйді тоқ юридический вопросы ғы бағарсар. Онтың бұл технический, онын математический вопросы ғы кейді әпінді, именно аналитический. Онына кадрдар бұл олыс ағаяқтар әбеді. Оны мен чүсінді адам. Омук сайды бұл сірігер наоборот болар. Технардарын, аналитиктарын, математиктарын ағуынша бұрған кейі болар. Онтың гуманитарийдарын, онына юристарын үрбетші бұрған болар. Омук сірігер. Хайды бұл дөйдігі. Онтың бейіне наоборот. Олы еңкенлер өте системалақты көлі елері бұлақтыр. Оны бұлы. Системаны ғарыр бұлақтыр еді техниктар. Олы еңмені де әдір оғылар өте көшті әдеймін. Бастайан ең ұлыстығы бардақ бұна әдір 10-11 класс оғыларын өте көштемін анымытты қасынауын. Тоғы жетеген кенлер возможностыра талы возможнаға ныр бұлқан білейін. Олы еңмен кенлерге вызовым ден, үңірім ден, әбәәдігі кетет спектр көрін деймін. Гуманитария бол бака, госуправление бол бака, именно информационные технологии, математика, физика, нефтегазовой хайсханы көрін деймі. Он нүкке бейі қалбақ кейін ады. Қас ұлыс көріттің? Хүрбе бір ұлыс көріттің. Бітәк ұлығым орты қалыма. Төғастының оны әті ұлыстар кіреңі? О, өніріттің дуамын ғанынар. Дуамын ғанынар. Осына мен аянға мен қобим де қойып. Аян. Мен төғенен әлбақ аянға қаджамын ұчына мен ғанынамын. Кейі суылы көрін, атын географияны көрін түгін ұмнан бердік ұшқадың. Оның қандары кейі
айлыга болгом тоурар жону кытта алтыгар кепсетер унна жон проблемаларын эбол бакка жон перспективаларын истерчөй бай тох кенне возможностьтарын тох потенциалатын истемин беребин унна бэм этибин келер атым ол уста кажам кетинди кежаңын же тугар идин колора бу согоя көр бүтүн тох бары согоя көр бүтүмден тох бастан манда келе мен коракка олорумун үлелем деген алдым. Просто так манда коспор олорум, еще бай креслага компьютер голорумун еще бай үлелем, онду кынам деп дим. Онун дүкөм шу дасы ябит. Онун минети эдеттен бир бидим наа холтулак болор. Мен хаттан Игорь да фанашу деп биде, председатель да правительство деп биде, эн үлен хүрдә сызылак деп биде. Онун мен бастан келе мен еще дүгөй деп атам. Онтон хараза айынга кир бидим. Оны істен барамын. Онына ол аяңға жем қарағымын үрттіка қалынна, онына хамы білейді әбідім ден, әлбәқ бағайы орты онына жоғыз бизнеске бағылақ кей бар әбід, ақа ерінің үлінден. Оны қоракка қолуыр мен олырымын, меға жонына керенлер көрсетілер, кәпсетелілер, онына бизнес планынақ керелілер. Оны ол бизнес планынары ғыр үші бәдік сұрғы бұп олылар, бәдерін перспективаларын туғынан, бәдерін кампанияларын туғынан, бәдерін үлі мәстелерін туғынан. Кынан барын реальна объектах реально үлемесетін тағар бұд, реально тоғыра вклад оңыр бұд кейі жегінен ағайға бұд. Оны мен ұлғыста ғайдамын көрдім. Бұмағылақ керер кейі ұныр кәлбәқ, реально объектах үлелі хеджер кейі жүрдәғ ағайық. Олейін мен оны үккер жүттәғын тұйын. Бірінен құған, кінімі бірінен үшөй. Үшөйінен ден мен ағайық предприятиянға түрлілеғам. Тойдықын оны реально үлдер кейі ағайық. Тусту кетен жакка, тусту эйяка бу жакчы туга боллаан ди. Улугун образы боллаан ди. Билген жерктен аанды. Билген жерктен аан. Билген жерктен аан. Тустуга хаддер тун кылбат, даганы бэм даны тейдем ди. А так бэм физически постоянно жерктен аан, постоянно нагрузкала хатыбын. Хасэдда турамын сүйрэ хатыбын, хашэдэтна хатыбын. Онтон дурови, кие дурови лах пулан энергия лах. Онна бұдан тоқтап продуктивна бұл. Спарринер гар кемей партнерым? Ота спарринер партнерым білін тұстуа полымын тұлықан хоқ. Онтан ұрыт бігге веремет алты спорджамын күтті Севяска айжавын. Ола бітер Кантоев Александр. Виті де лебеде та күтті кепсетемін. Онна ты бәм табар хемден адамам хемен ден болар. Кенемен спортка ұлықан хебәсті ақи. Оны күтті бігге біремен боламыд постоянна чилебет. Эн олорго Дальний Восток чемпионагын. Ага, он эти олор хеджибет Новая Гвинеяга эн тусту федерациятын президенти аган. Этим. Ага. Кинлерге тусту бар деди. Кинлерге мен бастан тийем барамын тустуну көдөт алдым. Папа Новая Гвинея. Оны тиемин бул батам. Кинлер сүрүн спорттар деген регби деген болар. Онна тустуга улаган болгомту хокете. Олейін мен бұла бәйім бағылағы жөнінір бұлам мүн. Еген раз әді контактный спорттардан, боксы да болуын, дзюдо да болуын, онтон жөні құмиян мүн әді тұсту федерацияның тәрі білім. Маннық көрін бар деңе? Маннық көрін бар деңе. Төбілі әбілі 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 қалын дұрауай қыра хоғысын оқтар жынлар бәйі көрдік. Хақылар көрдік олейін бұла тұстуға физически сияна ағыз жынлар. Олейін бұла мен келемін әді спорт зал ахмын федерация теремин жерге пупар сүдәте һәм битә. Блин, һәлләм битәр булды, халкы үлләр алар битәд. Отынны вице-президентдән титуллар кигеләгәтем, бәм ул кейн була белән халган ите программаны үтәҗер. Келгәнең эми ул дойды. Отын таптыр кем грейсен булар, кине Филиппиндан төрүктә. Оныттан бәдә умук сергереме оларга җибәтә. Әлбәқ біремені, оның оллақпын, титариостен, оның қыра әме бір Филипптен, Филиппин атынан Филипптен оллақпын. Әкі оллақы. Әкі оллақ. Сақат сирин туғынан туақ өйді білі ағай кергенін? Үнірік тұмныйден өйді білі ағай. Әнің неден кәпсейін? Сүрдәқ тұмныйден, әнің күнен бәді ұжы психологический біремені әдер. Настройден әдер. Олым оттан әлбәқыл ғайырттады. Америкада берем біте, Францияда берем біте, Сингапурғыда берем біте, Филиппинада берем біте. Бұл оны састағы олым. Олейін бәді әме үрдәқ сылжылақ кей,
Олеге манна келем баран адап жүрүсүгүнө түгөнүк. Вирактерич үйдер. Вирактерич үйдер. Онда манна бу хакылы школага беренеге, шамая поскоуте беренеге, бэте хакылы тулга сэннах, хакылы тулга тардыгар, ону беретепун баалыпун баарын ден уркатан этеремеге. Энтулга беретепун баалыпун баарын ден. Эннегенен ола школа де триумф утары беренеге, онна триумф каспорталга аджа. Бэте тэхэтылы билери билеген, хакылы? Кыртык билер, базалы. Бул окуяны кими герой оңостогон? Мен бул окуяны герой оңостурум деген тустууну хакайригер үрдүгү таамына таарбыке Коркени. Коркенин ырыттык мен алтыбын, ырыттык убастыбын. Сүрдагын улахан вклад келер бит кей болар. Нарокка хакан роду бар. Онун хакан родун тугунан билерлери деген вопрос бебер мен турурачым. Мен тоо вопрос турурамын дедерген мен Каз бидди манна хакайри территория олор ачыны гэти бэвин тэннэн кэрэг пунсэп. Дэхэр бэл дэй дуга хэжэг пунэ. Оны ол дэй дуга хэрэттэн мэн, оны хакайрин тугунан тэннэллэри, тугунан билэллэри дэнэ тэхэна ий мэнна бэй тустукта бэднэн билэллэр. Хуриячэлар бэднэн бодах, наушнай үлэхэтэнэн бодах, ырэхэтэнэн бодах, экономикэнэн үлэлэвэ кэнэн бодах, ий мэнна тустукэнэн. Сингапурга, Папа Новой Гвинеяга, Новой Зеландияга, Америкага, Канадага, Джибутига, Кувейтка, Иракка. Павел Пинегин кемен, Арман Дмитриев кемен барып эле. Эни тустуктардан ким курдук тустукун багараны? Багарай деген эбитер. Арман Дмитриевду, Пинегинду, Александр Ивановду, бары уратураты божарда жондор болот. Итүстен мен ким курдук тустуу меде ден улан көрдөхуна мен ханык бар Александр Иванов тустууда ынырык тактичный, ынырык дипломатичный, ынырык техничный. Эмне дияга дийган абытым мен тогоре. Эн бен улугун таанан келер улукко ким улугунан олор окун баарын. Кайда кулады. Отон баарын ырым булды. Мен келер улук бар Наполеон боларын болор, вообще бардын улар теметеген деген. Мен билинге улакпынан чөй байды оларын элемін, дияны апынсы. Оныр улакан возможность бар меха, оныр улакан доверие бар. Джонтон бастан тұрын, Илдархантан, Бэмдағаны аймақтар бұттан. Улакан доверие бар тәңір тік беремін, онына ол доверені аллара түйен берем оаден әрінемін. Онына ол кемері олағыр ден бол бақка, Бэмді ұра ұрғыддың оны Бэм бошырбан қалдырым ден әрілі Эн толору жолуакпын эне тарпиактакын бүгүн. Бар. Биги бичик кинеге кагатыттан ийха белек туттар якын багарабын. Бу Тимир Уга, Бөлүхөк, Борис Неустрой, Мандарус сан кинегете. Бу кинегени бу бичик кинеге кагата бийха белек тир битигер анан бир бите. Бу аныгы же балыскан сайды кемигер бу сирттен костунор байбытын же өгүлүрүптө кагытыр качылаа жондор компаниялар келен костуу жер жалкан күйүрбүт кемигер усту кемигер бул сака жона же олоктордун жактарын инструкторун кайда багыр көтүнөн бээ бодолорун тардын ыктактарын туунан онна бу салаяр үлөхиттер бит эпитнестерин туунан Бу манна мандарус санаалара бөлүхөктү көрүүлөрү килбиттер. Онун бу кинеге ияка механа бар хамайна адала биригин. Дияныбын онун бу кинегени ак. Ага, мантан элбага бел көр. Муну бен үлөгө туган ден. Бирок уна. Мактап. Мандарус